Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arndel. Salmo 103. Mi alma, sí, henter kreashon, alabá Señor pa su bondat. Mi alma, alabá Señor. Tur loke tin den mi, alabá su santu nòmber. Mi alma, alabá Señor. No lubidá ningun di su fabornan. E ta pordoná bo tur bo kulpa i ta kura bo di tur bo dolónan. E ta salba bo bida for di graf. Ta rondoná bo ku bondat i ku ternura. E ta kolmá bo añanan ku biennan. Bo hubentut ta renobá manera un águila. Señor ta perkurá pa tin hustisia, pa tur hende oprimí haña derecho. El a siña Moises su mandamentunan i yunan di Israel su echonan. Señor ta kompasivo i tierno, yen di pasenshi i bondat amoroso. En ta sigui akusá bo ketu bai. En ta keda rabiá pa semper. En ta trata nos konforme nos pikánan. En ta paga nos di akuerdo ku nos kulpa. Mes altu ku shelu ta fo'i tera, mes inmenso ta su amor riba su fielnan. Mes leu ku pabou ta di pariba, e ta tira nos pikánan for di nos. Manera un tata ta tierno pa su yunan, Señor ta tierno pa esnan ku respet'é. E sa di ki material nos ta engendrá. En ta lubidá ku nos ta stòf. Hende, su bida parse yerba, manera flor di kunuku e ta floria, ku bientu pasa riba dje en tei mas. Su pida tera no sa nada mas di dje. Ma bondat di Señor ta eterno, eterno pa esnan ku respet'é. Su hustisia ta pa yunan di nan yunan, pa esnan ku ta warda su aliansa i ta kòrda kumpli ku su òrdunan. Señor a pone su trono den shelu, e ta rei riba tur tur kos. Alabá Señor, boso su angelnan, sernan tan fuerte i poderoso, ku ta ehekutá su mandamentunan, skuchando loke e ta manda. Alabá Señor, tur su ehérsitonan, su sirbidónan, kumplidó ku su deseo. Alabá Señor, tur su obranan, na tur lugá kaminda e ta reina. Mi alma alabá Señor. Un sumamente bunita salmo, Salmo 103. Sumamente bunita pasobra ta bo alma ta alabá, ta bo alma ta alabá Señor. I henter kreashon, henter mundu, humanidat, tur hende tin un alma. Bo ta imaginá bo ku tur hende, henter kreashon ta alabá Señor? Kon poderoso e kos ei por ta? Siña hende di Dios konta nan di Señor, pa nan alma tambe por haña set di Dios, pa nan alma por buska Señor, pa nan alma por ta yená ku su Spiritu Santu. Anto pa kada un persona su alma por alabá Señor. Anto pa asina ei Dios por tin e promé lugá den alma di hende. I esei lo ta algu maravioso ku lo por sosodé ora nos ta papia di Dios, ora nos mes ta alabá. Otronan ta mira, nan ta wak ta kiko e ta hasi, nan ta bin ku pregunta. Nos por papia, nos por bisa kon bon Dios ta, kon nos alma ta alabá Señor, kon ta e testimonionan ku bo a pasa ku Dios. Anto mare un dia tur hende por dobla rudia, profesá ku Señor ta Dios, anto alabá. Have fun with the journey.